Goda tengaun ham olode mane, iyot mane bekkun te borona. Te company bo bilai tara olode dijon agon partner, Rupongor aro iyot mo pubo Suren. Te jidukko tenga boje tara jinis patti hinyon, salary don, se hudukko tenga horoj jeyonnoi, se tenga tara hogor pan automatic. Tara dujone hogor pan. Te jinis patti ni age oi Rupongor adot. Te hi hoide, sollai bilinei mui hoide mane, ei hoide mui mane iyot satisfy no onei, se tenga boje no mane ona song song bak, mane goda bile Surene borana. Hi hoide mane jai hoito hok, te mo pubo bank statement ano degok, te Rupongoro bank statement ano sene sei, te siyot bujile do mane dole dale solution ejegoi. Ena dorkar, muiyo hong babu ijebe. Tara jidukko tenga mane tara loss oyon, lab odok, tara public-e je pana dorkar. Te da juju, bego akke, tore welcome Dine Times-ot. Te ami bekkune hobor pei, dukkito je amar ekkan dangor scam oye, jiyot nahi allegations agede je to pubo siyot mane involve age main accused hisebe. Te da, suna jiyede hille, customer-une Dine police thanat complain gocchon doi. Te aro ekkan development je da sunnede mane tomar hille 25 tarigot gaonburo court-ot jebar elo, hintu tumi no jo. Te gaonburo more janiye, tui bile mane court approach goror loi. Te da tui siyano ugure hi hobar sebe? Arekkan hoda olode tui mane gaonburo uno proti tor hi bicches age na nei eri da? Olode jenukke ami olode ei case-ano bilai je gaonburo jidukko nahi ejjon gelle baro meeting-ot ai. Te iyot mane mui satisfy no ong, tar mane olode mo pubore goda tengaun ham olode mane iyot mane bekkun te borona. Te company bo bilai tara olode dijon agon partner, Rupongor aro iyot mo pubo Suren. Te jidukko tenga boje tara jinis patti hinyon, salary don, se hudukko tenga horoj jeyonnoi, se tenga tara hogor pan automatic. Tara dujone hogor pan. Te jinis patti ni age oi Rupongor adot. Te hi hoide, sollai bilinei mui hoide mane, ei hoide mui mane iyot satisfy no onei, se tenga boje no mane ona song song bak, mane goda bile Surene borana. Te aro se bunone mane aro mane don harassment ekkan, mane harassment olode mane iyot mane mui mije mije guri mane mui jebang, mui company bolo hono hissu touch nei, na hono mui company bo share na hissu mui sini hissu nei mor. Te tara burile dujone buribak, dile public-o tenga dole dale tara dujone dibak. Gaga ekjone no dok, ite tara dijone company malik, dujone dedok. Public-o tenga pana dorkar. Tenga puji jondokke se bijodo mane hobor no pem, mo ejebe mo pubo iye iyot mane tenga puji jikko collect goyon. Ek nombor olode honna collect guri loi, tara jikko staff agon, employer agon. Siyune hobor pan, tenga puji hare joma don, te joma didai, honna receive guri loi, te mo pubo iye iyot mane jai hoito hok, te mo pubo bank statement ano degok, te Rupongoro bank statement ano sene sei, te siyot bujile do mane dole dale solution ejegoi. Te senne judi odo gelle barot, hi hoide judi mane dole dale odo bilinei, mui do hono no sat, iye hi hoide mane, mui iyot satisfy no ong, he mane, baddhe mane court-ot jebiyong, ma babotte mane court-ot gele, indi ekka dol mane subide obak, public-une je mane jati ane dole dale mane gure pebak bilinei. Babotte mane court-ot gele mane customer-une justice pebak guri babotte tui mane? Ei court-ot gele mane customer-une justice pebak bilinei, ei se babinei mane mui court-ot jeyong, mui iyot mane ei se lona bilinei. Ei mane company bo saladon dijon, Rupongor loi aro Surene. Tara je mane salary don, mane 6 maj jedogar, tara employer mane 30 jon bile agon, se hudukko jonno horoj, tara jinis patti hinyon, te sigun olode tara mane song song bora pore do tarar. Ei siyen de ai mui hudu nange te song song buri berai, hi hoide mane, ei, hi hoide mane sigun mane buri berai te ekke mane Rupongoro buri do no mage, te public-une iyen mane hobor no pan, te mo pubo ene gagai mane se tengaun dibo, ba jidukko tenga mane 36 lakh ok, 37 lakh ok, je borana pojegun, te gagai buri no pare do, salary di jeyonnoi, jinis patti tara hinyon, sigun je tara dijone 50-50 borana dorkar do, te je tenga hudu hudu baji agon, sigun je tara apse mane je mane toile je pebo. Tar mane to satte mane, dhori lo company jikkun tenga ekku agon o agon, se bara jikkun horsa jeyon doi, Rupangor loi ya tara jekkan selling company bo, se tenga mane dujone borana hocche dui mane, Rupangor loi Surene borana hocche. Borana. Te ikkunu mane hotu hotte mane hi Rupangor se tenga mane buribatte ready nw or. Ready nw or, ya. Honi do? Ready nw or, ya. Te se gamurune se hodagan mane point no tulon hotte ar. No tulon, ya. Te obo na, ecche no, te last di, jaote public kunoreo je ami ikko munichor, tui ikko munichor, tuiyo je hono no hotte de mane tenga no dim. Tuiyo hodo hor tenga je diye ebo guri ai. Te ikko public kuno tui hi hor, karon tara mane bohut dugot agon, rag guri agon tarayo. Public kuno tui hi hor se last di? Last di olode je duri jai, iyot mane siyen je gamurune je mane unle huyonge hoda nai. Jonnokke je Rupangor loi aro Surene je mane tarar mane dena dorkar. Muiyo hong babu ijebe. Tara jidukko tenga mane tara loss oyon, lab odok, tara public-e je pana dorkar. Te se ei hi hoide mane sigun mane tarar mane 50-50 guri mane hi hoide mane tara dojone tara burana dorkar. Rupangoro burana dorkar, hi hoide mane Surene burana dorkar. Te ekke moddedi oi Surenore bek tenga don, te Surene hingiri buribo, jidukko jedok lakh tenga obo gai, ei 35 lakh ok, 36 lakh ok, te gaga hingiri buribo. Te hi hoide mane tara olode partnership-o hoda. Te partner-ot song song bora puribo noi, tenga buji. Loss oyede oi judi. Company do agede na agreement? Company do agreement age. Te me aro siyot aro me tani nejan, bap ijebe ekkan. Company bor bile, mui bile siyot link agong. Company bor judi mane tumi sode oi haboj potro mui tomare madu eccho, media through di goda degem. Mui company bor hono tany nei mui company bo loi. Oi bare mui ta bap, Sureno bap. Te helle je mane ekkan gurinei homme, Sodrom helle je mane ghotonan oye, ei ghotonan mane bari mor mono duk. Ei hodano bisoy, iyenor mui ekka je mui justice mane je pana dorkar mor mane. Ei hodani homme mane. Te jai hok, Chakma uno bekkun guri dukke, tuiyo guri dukke, bekkune guri dukke haje. Te court do jana sen do je bekkune no san je court odo ai. Te to ekku last option nei na, to je patte ai. Mottun option nei he, hi hoide mane baddho mui mane je piyong. Iyot je mane tara je mane gotton. Ek dali guri mane Rubongoro bisoy mane gamburone ullekho no goron. Iyot bile tuiyo bo idukko tenga puri ebe, jidukko tomar horoj iyon noi, tumi salary staff 1 lakh. Te tumi ei tenga toro mane je, toro bora puribo. Ta bakko do te der Surene, tui to bakko ene no doj, gamburone ei hodan no hon. Te baddho mane selai mui mane court-otte mane adi piyong. Da by chance judi ikko judi gamburone judi honne oi, bile thik age, ami tui je hodan hor Rubongoro, buriya bori ami siyan dibong kun besaran, sakka tui court-ottun case-an anibe no anibe goi? Senike court-ot jibar court-o mamala mui do ekke hoi no arong. Accha. Surendro je mane joto je thebo do hudu jebo. Hintu goron nei bortoman. Inde enne ghotona oye goi te sunye bol, mane mottun. Itten je obo mane phone-o jug mane hobor pai bol te tar phone don nei. Iyen hobor pang. Hintu je sunne bol te mane je hudu lugi age obode ai. Ar durot do no jebo, hudu jedo goi. Je digibak do. Ei siyen de ai. Thik. Jonokke je Rubangore digari mane jokkani jinis pati company bo bole tara dijone suri duri hinjon partner-or. Te se pojani te mane digari mal goda boye goi, te se tengaun te mane siyeni ijeb no de, te se tengaun tar mane je tar dekke te nejeye, te se tengaun mane 12 lakh ok, 1 lakh ok, 2 lakh ok, 3 lakh ok, se tengaun goda te borok, te bagi aro hukko salary don, sittun mo pobo ada puribo, te aro hundi horoj jeyon aro hi di porer, bagi ada ada purile mane hi hoide mane siyot matter sej olun no aro. Mane sekke mane hi hoide mane sekke satisfy olun, ei je baddhe mane ei dhoronor mane court, ei mane gamburone mane ei je dol justice no goron, he mane ekkan bijer no donne, baddhe court-ot adi piyonge iyeni hoda.